Hello, hi friend, ani mung Rikesh Tripura. Phadi ang nono tini chwng phunuknai. Chwng Android smartphone ro chwng bahai chini Kokborok Bible apps no chwng download khlai Play Store twi, abono bakhlai use khlai. Bini ekta niyom tongo. Phadi ang o niyom no tini phunukni musu, nono sanani musu. Bini bai oneke chwng sio, othocho siya. Oneke chwng Kokborok Bible lani musu bo lamaya. Kintu chwng English Bible, jeta Bangla Bible chwng bono lama. Kintu chwng Kokborok no chwng lani rwngya. Oneke rwng, oneke rwngya. Bini bai chwng phadi ang nono tini phunuknai. Nok bakhlai obono Play Store twi download khlai, bakhlai use khlai. Phadi no ani channel no nai tongdi, ani channel no subscribe di, ebong friend rok bai bo nok share khai di, jate chwng jate aro sinai twi, jate chini oneke chwng problem Bible rok bo jekunu jaga chwng tlengjak khungma o. Aboni bai nwng chini yao smartphone twi bo chwng use khai nangya. Aboni bai phadi ang nono tini phunuknai, nok nai tongdi ani channel no. Poila nwng internet on khlai di, on khlaimani pore nwng thangdi chini Play Store ro. O Play Store ro click ha. Click mani pore o jaga ro chwng swidi Holy Bible. Ang already age swijak tongo. Toho siya Holy, HOLY, Holy Bible. Bible, BBLE. Bible, Holy Bible mani pore abono search khai di. Khlai khlai chwng nugo je iro poila je sakani option, nwng mano kaham nai ladi. Holy Bible, jetai no adlive.church. Iro tongo 1900 plus language ni tongo. O jaga to chwng free. Chwng click rwdi. Click rwmani pore chwng iro bono install kha di ba 11 MB. Chini jete 11 MB. Dasuk jora bo mela biu chwng tongo. Mene bai install khlai, install khlaimani pore chwng ekta niyom to, o niyom no chwng sinai. Kosa le rwnai install ni. Chwng Play Store thala onek Bibles tongo, he, hibono chwng nwng main theme jeta bini color bo brown color obo hai chwng bono gam khe nai ladi, jate nok oneke chwng bul jeta Bible no lajai tongo. Bini bai khub care khai ladi. O jaga droi chini Kokborok language, chini English, Hindi, Bangla all tongo. Bini bai khub nangkukmani, bini bai nang sani musu nok bono joto friend rok bono share khai di. Install ong tongo. Open wngkha, phala chwng bono chwng tabok open wngkha, bono tabok chwng khuluknai. Sa slow wng tongo ani mobile. Phaimani pore, obo phaio new version hinwi phaio. Chwng bono tang rwthai, chwng bono continue to Google si click rwdi. Tarpor nini siro suna suna nini choice your account Bible hinwi suna sina chwng bono nini je email tongholai chwng to jotoni bo chwng si je chini Android smartphone chwng jokhon use khlailai chwng joto bo si je chwng email khe mangphuru. Bini bai nini je email bono sida nwng use khaidi nwng bini rwdi. Aboni pore chini Bible chwng phaiha, chwng chini Bible jokhon omo hai chwng page khulukjakha do. Omo page khuluk, omo khe English bai page khulukjakha chwng. Bini ekta niyom tongo. Chwng bono bakhlai chwng Bible, bakhlai chwng obono Kokborok bai khlainai, obono chwng nainai phari. Phaimani pore, poila chwng i tola, jeta chini i tola option ro home tongo, like jeta iri chwng Bible ni kusu takjak tongo, right chini tongo, like borok takjak tongo, tini tei option etc tongo. Sakani i tolani i jaga doro chwng click rwdi. Click rwmani pore, tahlai chwng i jaga doro, jeta chini chwng i John 1 hinwi khe tongo, oblique sida close khe tongo, like KJV, jeta KJV hinwi sida tongo, o jaga doro chwng click ma rwnai. Click rwmani pore iro naidi, ang already age download khaijak tongo iro. Chwng jodi English bai jodi language tong khlai, chwng ta khaithai, iro mela language tongnai chwng, i doro search khaidi nwng, jeta irini sole i language option sir thari. Sir thamani pore chwng i jaga doro mela search tongo je English, Kokborok hinwi mela tongo. Toho chwng jodi oneke apps doro borokni katal search khaidi khe monta ang age search khlaijak bini bai ani Kokborok language phai tong phaio. Bini bai nok search ma khainai o jaga doro Kokborok, KO Kokborok hinwi. Kokborok phaiya o jaga doro option click rwdi. Click rwni pore o jaga doro chini nwng jeta i option doro click ma rwnai. Click rwkhalai boni Bible already Kokborok bai phainai. Ta obo phaiha chini Matthew Kokborok. Iro sudo nini Old Testament bo tongo, jeta chini kwcham Bible tongo, swmai kwcham kwtal tongo. Borok no nen lai chwng yang char chini yaksi side ni chwng seboi siro Mathai tongo iro Hebrew. Puila yaphang, yaphang lam rwma, Lebi, abo joto tongo. Tala chini swmai kwtal, swmai kwtal chwng iro nugo samung. Iro chini puila chini Mathai, Mark, Luke, John, samung. Mohlai swmai kwtal bai swmai kwtal chwng iro jekunu chwng ekta nai mano. Iro 2 Peter, 2 Peter ni chwng 1 odhai ni Omo chwng verse nai helai tongo. Obo hai chwng mana kaham kaham mela chwng mano be khub mane ang i apps no mane ang khub tongthokjakha. Ebong je i app no create khainai bono mela hambai maro tini sir rokno. Bini bai nok bo jara sinai rok, sirok nokbo je friend sirokni bai share khaidi, bakhlai install khlai, bahai download khlai, chwng khe si, oni khe si, bini bai nok lai ani friend rokno siha, bini bai nokbo jotono share khaidi, chwng jate chwng oni khe English buji wngmao, hin Bangla buji wngmao, bini bai chwng jate kunu problem wngya tei chwng Kaitor tamai seba chwngno, chwng sob somoi bini yago bini dasing tondi, chini dasing tamo chwng Khristian rokni dasing wngma chini Bible, bini bai chwng oni khe Bible borok somoi Bible twi toni porani khub kosto rok, bini bai nwng smartphone tong halai, Android tong halai, chwng obono chwng chini baiphuk chwng time man, obono chwng pori halai chini aro bwkha tongthogo, bini chini bwkha kwrak wngo. Chini jekunu nangmani ni nwng maha manwi tlangjak khe chini mobile la chwng twi tong yago sob somoi. Bini bai chwng Bible nogo tong halai, chwng jeta nangmani chwng Bible khub, chwng Kokborok Bible bo chwng ma halai, chwng khub mane kaham wngnai kha, bini bai nok share khaidi. Tei ani channel no subscribe khaidi, nok subscribe khlai chwng aro katal katal ba khlai samung khlai mannai, aro mela podre pod ang phunuknai, nok nai tongdi ani channel no. Hambai jotono.